Atmosfera no sentimentu unidu domina komunidade munisípiu Aileu, hodi selebra tinan 38 ezisténsia munisípiu Aileu, inklui mós inaugura igreja foun São Pedro no São Paulo. Iha serimónia boot ne'e marka prezensa husi autoridade lokál, reprezentante relijiozu sira, no mós komunidade husi suku sira iha munisípiu refere ne'ebé mai partisipa iha loron istóriku ne'e. No selebrasaun ida-ne'e la'ós de'it serimónia formais, iha atividade lubuk hanesan aprezentasaun kultura, dadolin tais, feira produtu lokál no múzika tradisionál ne'ebé fó biban ba espasu públiku hodi harame liután serimónia refere. Iha serimónia ida-ne'e la'ós de'it hanesan festa komunidade, maibé hanesan rituál ida atu fó onra ba moris komunidade no hametin unidade, tanba tinan 38 la'ós númeru de'it, maibé populasaun Aileu ne'e hanesan lembransa ida ba komunidade hodi hatudu progresu, fiar no solidariedade. Tuir informasaun ne'ebé jornalista Timor Post asesu iha terrenu hatudu katak, momentu mais emosionante ne'ebé sarani sira hein maka momentu inaugurasaun Igreja Katóliku foun São Pedro no São Paulo. Hanesan Aileu, ese asuntu, ese, Sin. Ha'u nu'udar Aileu, ho serimónia inaugurasaun ne'e, Ba oin hanesan sarani saida mak ita hakarak atu kontribui atu nune'e igreja ne'e nafatin di'ak? Hanesan sarani, ami hanesan sarani, ami kontribuisaun ba igreja, ami Tanba igreja ne'e nia hahú, ezisténsia nia hahú mai sofrimentu barak. I hanesan mós membru Konsellu Parókia igreja ne'e, dala ruma besik ba sarani sira hasoru barreira barak, maibé ho sarani sira-nia pasiénsia, ho sira-nia fiar, igreja ne'e ohin bele realiza i bele inaugura husi ita-nia Sua Eminénsia Kardeál Robert Junior. Ita hanesan sarani ba oin saida maka atu kontribui ba igreja nune'e bele kuda nafatin igreja ne'e bele di'ak? Hanesan sarani nafatin tau matan ba igreja ne'e, hanesan ohin Kardeál dehan ona, nia foun sarani Aileu hakarak hametin nia fiar hanesan sarani atu nune'e bele tau matan nafatin ba igreja ne'e i dezenvolve parókia. Karik ho parókia foun ne'e bele fasilita sarani sira bele trata dokumentu sarani sira igreja? Ha'u espera katak parókia foun, igreja foun, trata dokumentu sira ne'ebé maka tuir parókia, dioseze, bele di'ak liu. Husi Aileu, Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.